Ora ku mi mira ku Aaron, ku mi konosé tambe personalmente, a invitá komunidat pa bin tende un poko over di e proyekto, naturalmente el a lanta mi interes. Mi ta konsiente ku tambe komo representante di pueblo no tur kos semper ta kai den bon tera riba tur hende na Aruba. Dus entonces mi a bin m'a duna Aaron e espasio pa duna su opinion tokante e proyekto. E tin hopi puntonan klave ku bèrdat no a wòrdu diskutí ainda. Nos a keda ku mi lo hiba esakinan bèk na gobièrnu anto wak kon nos por aliviá e preokupashonnan di e siudadanonan. Semper p'esei e proyekto bai ter inzage pasobra e ta pa pueblo por mira esaki, pa pueblo por vosiferá tambe di biaha kiko ta nan preokupashonnan i òf nan deseonan pa un proyekto asina aki pasobra at the end of the day nos ta hasi el pa pa pais Aruba, esaki ta un proyecto pa pueblo. Dus e ta hopi importante pa nos tuma den consideracion locual cu ta e pensamentonan di vooral Aaron cu ta un architecto, un persona cu su conocimento y e ta willing pa pasa esaki door na nos. Dus mi ta aprecia masha hopi mes, ma bisa mi ta aprecia cu bo ta asina pasiona tocante e topico, cu bo ta dispuesto pa trece bo puntonan dilanti. Mi no por primintí semper ku tur kos lo wòrdu tumá den konsiderashon, mirando ku ta un proyekto hopi grandi, pero sí ku esakinan ta preokupashonnan ku mester bin dilanti i nos mester pensa erover, vooral tokando e tema di naturalesa. Aruba no ta krese mas. Dus nos naturalesa ta enkel lo e tiki ku tin, ta lokual ku nos tin ku preservá. Dus si semper tin maneranan pa bin ku proyektonan asina aki dilanti i inkorporá hopi mas di lokual ku ta nos naturalesa den dje, semper nos lo tin oidonan habrí pa esaki. I ku asina aki huntu, tumando den konsiderashon tur lokual ku Hendenan di pueblo mes ta trece dilanti, nos por crea un proyecto cu ta beneficia Aruba completo. Nos ta papiando di un proyecto cu ta otorga 1000 hogar na pais Aruba. Nos ta papiando di hopi hende cu lo haya un dak riba nan cabes si nos continua cu esaki. Laga mi bis'é bon kla, e sopi purá ta sali salu. Aki nan a wòrdu entregá un proyekto ku mi por a komprondé ku tin hopi aña kaba, pero e proyekto tin hopi buraku den djele, tin puntonan ku no ta bon spliká den e proyekto. Anto awor aki nos a sinta òf e fundashon Kompa a duna un presentashon na nos, òf ami en todo kaso m'a bin wak e presentashon, papia di serka ku e fundashon aki i nan tambe tin hopi inkietut, hopi nan a splika kuantu kuantu loopholes, kuantu buraku tin den e plan aki. Nos na Aruba nos konosé diferente lei, por ehèmpel e LRO, E ku ta un landsverordening ku ta ku ta regulá e parti di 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 nos nos terenonan, pero tambe nos tin un ROP i un ROPV ku tin e voorschriftennan pa loke ta e e e terenonan di pueblo. Anto akinan ora bo po ora bo wak e proyekto bo pone banda di e LRO, e ROP i e ROPV tin konan ku no ta kuadra, tin konan ku ta asta ta ta tegenspreek, ta ta kontradisí otro. Pa mi djis duna un ehèmpel, ku ora bo ta ora den e planning bo ta wak ku tin pintá ku nan ta bai traha edifisionan òf òf apartamentonan di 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 piso, pero e ta hopi serka di un natuurgebied. Keme einan kaba eigenlik bo no por hasiel pasobra segun e voorschriftennan bo no por bai traha un edifisio di di piso. Esei ta djis un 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 ehèmpel. Pero di otro ta ku Kompa ta trese padilanti Ken ta developer? Ken a traha e e e verkavelingsplan? Ken ta esun ku ta bai traha riba e e e full e verkavelingsplan pero e edifisionan? Dus tin hopi pregunta, anto bèrdat nos tin nesesidat di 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 tereno, nos mester di mas bibienda, dus tin un nesesidat efonan, pero nos ta mester hasi e bon. Djaluna, ora manera mi yega ofisina, mi lo bai entregá un petishon na e Voorzitter, e presidente di Comision di Infrastructura, pa yama un reunion den Parlamento pa con pa por duna, dus e stichting aki, e fundacion aki duna su presentacion pa anos como legislador ta alerto riba e desaroyonan aki.